Está invirtiendo demasiado en mantenimiento de su máquina de soldadura orbital atual. Contat, reducirá costos y ganará confiabilidad. Nuestros equipos están fabricados con componentes duradeiros, fáciles de mantener y con soporte técnico global. Esto significa menos paradas inesperadas y más productividad para su planta. Además, oferecemos proyectos OEM y ODM que le permiten comercializar con su propia marca. Confia en la experiencia de TAT. Contacte-nos y otimice su inversión en soldadura orbital.